Yayi, panali kumeneko. Wena ngali mu ukwati mukwati tunyake toti. Mukuŵasa tuvishi namwe. Pali tunyake tulowa kuti tuvishi kwali ŵakuti twakukorowekana tu. Twakukorowekana tula. Eh, nyana ŵakuti Ka chezi kala kupanga nthena, mpange nthena. Ah, chezi. Eh, nthengwe chezi. Nthena danka. Oh. Eh, ndikupanga kuti ndikani kani wake. Okay, so para ŵakuti yayi. Longola chitembo kwa ŵako mayi vishi ŵakuti kiss vishi. Eh. Kiss vishi. Imwe mukumanya nthena kiss kupana ka hug na kaziwino na kiss mbwe ngamsuzgani. Aya, ife tikuchita kuti kupana. Ya, tiye ndikusambizgeni nkhani iyo. Hey, akumane nawe. Hug gaga. Hug, eh. Uli ŵani, uli ŵani? Eh, so tipange. Okay, okay. Madam. So tipange. Ine tutenge sawa apa. Yo, usanakwane kumwe. Love, I'm not easy to trust, but I need you to be patient with me, patient with me, patient with me. I just got in a bad situation. Surprise! Surprise! Surprise uyu, mbu. Ah, surprise! Mbu, surprise uyu. Ah, mbwenu nthena nataka yayi nikukondwesepo waka mwe. Ah, munikondwesa pa thukuta ili, mbu. Yayi, ka ukumanya mbwenu utaka nipumulepo kocha uku mbwenu. So kocha uku mpaka thukuta ili kumanyika kuti thukuta lakuti munthu ukwaocha ili thukuta ili. Malata muka ukumanya zuŵa ili mbwenu. Ya, ya, usewo yani makora. Ah, thukuta ili nthena. To trust, but I need you. Iyi ni kondomu, tiso nchini cha ni kondomu nasanga mu trouser, ni vichi? Mu buruku la ine? Mu buruku la imwe tumwe namusanga. Okay, nakumbukira. Munyamata la Mangaliso la wakaza kabwereka trouser. Mangaliso Junior. Pali munyamata munyake wotimba chomene bora wakaza kabwereka trouser, chifukwa chisiye buruku lake likakepapa, ndipo wera kala kwane. So ndiko kuti ndiye wakaleka. Nimfumbenga udandaula hambani kabisa. Ninga Masamu mbuni naweso. Masamu mbuni. Lala nasambizi nami. Ya, namwe asambizi masamu na lala. Samu mbuni nawe. Simplify. Eh, ya nasambizi. Mr. Special, unaonera. Dada, sorry. Special. Hello. Bobo? Eh, mbuni kuyowoya mwafuma uko? Iwe, nakhumbanga kuti uniphalire, chifukwa kuti iwe ndiwe takhala nyengo yitali muchibwezi iwe na ine, takhala tendezgana nyengo zitali. So nakhumbanga uniphalire, chifukwa kuti ine pano nafuma sono ku chipatala ŵaniphalira kuti ŵati nina matenda ine. So ayo yanipulika. Ah, iwe mwanga waka, uchedwa napo nyengo imala. Ah, ine niliyambani kale, so nina 5 years. Wati vichi we? Ah, iwe makondomu si ukakananga para ine nkhatenge tigwiske ntchito makondomu, iwe ukakananga, ukanipokanga ukayikanga mthumba. Mwanakazi wane nkhamtemwa. Nadi wanileke, chifukwa kuti nasangana matenda. Vayambira pa ine. Chipusu, wanilekera. Nani chipusu. Never, kakasha, can't stay.